Guardian ziak tu hi bir chak chua kania chapter 3 ngai thalengu o Emma chu owang chuan kamutui lai ka har zok Christian ku chu kalola thla mia lo ti ka hrezui boka alum thar thar ani point min thla tum mel bik lo tu emoi min aw Christian lo hoi kwal zok zok chu ka ena ka thu chuak ngal bok kasia I chante anni lawang alo ti mak mai ka hoi kwala Harry po kan pe aloka alo muwa Colt kha ka mule to mia lo sipai dang po an muwa Christian nen chau chuan kan menga khwa wardon chan ni mel khop mai imu ve mia lawami ka ti chuan abu ngata khwa war chep to sia tlem tal mu ve ro ka ti chuan anui suk ringot aza emo za lawemo anoi mu kha athlaman thlak lek lek zokin kasia kamut chuan I thoto lawang noi reng chungin ron tia kanui top chiang hle thung aha ngawar na zet langcha chuan ron nuya mel chane so takhi ani ringot lo chi ani mia lo thu tak dewa ka ti chuan ani po chu anui mel chu a re rai jaya a mel nil om lo deuh khan ron thlak dan lam le ngal vek mule ro atia akut ka chelai po chu ala son tamak ka soi zo chia khan thinrim na tur nei moni le ka ti hial zok biak le chi nia ka sha to lo wangin apya dewa chuan ka tol pheya kamu to lo kamu ta chwa to lo ba ka khwa war chep to Christian nen swan in beto mia lawin kan chungoi dun renga reilo te a Harry le sipai dang te po aron thove sap sap loma karil cham chan don chia tia ei turan sim hlau ke ei zo zung zunga kanom hwai thei mai mang changin kal le tur chuan kanin bua saya Christian hi alo lel ve khopanyang sipai dang poin an soi zomin min zui ve kan tuma Colt kha a om to mia lo thung Christian anung chia kalpa chuan ka awa ading lawa min ngai thla ti ro chu ka sia I Colt kha abawania an ngai ven lo em wang chuan ka ti ta top ngai sak du su miron zom le mayang ni zan wang khan a thin rima akal de ni kha akal hlangam teu lo Harry zok chua min lo chan khalwata ka bungut Christian chua miron en zoka a hoi son le ngal dai ti dai la tukin khovar do na min a o ka shat kha kaming te shesia Christian khan ichan te anni lawang kha ti mai box sia kaming sha chu helaya chuan ani le ka thian te anni maya ram hnuai miswal te hi chuan an she top lawang chuwang chuan ka thian te anni nge in ka ring nge to nimin lam kan kal shep to nen karol lutuk towa kala har chal to kamai po azia towa khoifu lo phei chuan ana lem to lo thui to kan kal nuwa chuan nung lam hi aron ri thlabuan buana midang zongin silayan lek chuak vu to ka hoi chu karin lo lutukin doni le ruati ka muthut ruati mun le muna chuan ka au chiama kalung phuran zia chu rap thak takani ka chap ngala ni top ka pan wangin Christian le sipai dang te po chuan engma anti lo Emma chau mel takaminawin miron ko a din po andingil thei to lo leya chuan an chu sop ngal nuaya keipo kani tho engma po ka zo thei ri lo an la dam wang ringot po chuan kalom lutuk hi ka chap hom chak zok heta kan om reng thei lo Emma Christian chuan kan lom na mu mai ang mai in miron tia ma se ka chang lo chan chu soi lo ruati te pahni ngai sak ba ka ti lo shim shim eng tin nge in lo thlen thei an om dan an ril cham dan tur te ka shat pui veka ash om don lutuk ril cham om phei chu rap thlak ta kani nimin loka ril cham kalo to shep towa ka chiang lutuk tlat ei tur engi mo pero u Christian chuan ati muka sipai hau chuan tuinen ei tur la omang ang chu an peya ruati le doni ril cham chaw to chuan khurti ti in an ei tur chu an ei mol mola lung chheli tukka an bula lo chuve in kalawin ni thlop hlop ringot ina ma ne du tin reng ol sam taka ei thei kha kan nia picnic lo khan kanin chawa lo omila chuan hetianga thi hlau le ril cham to reng hi angai lo turania Emma vin lutuk hian Christian swamin awa are ngal duk
Ruati te pahnih ka chik lutuk na lama min au na ngei po ei na chang ka lo shelo. Ding ro ti imin pot thau soka inge asha te thut ni. Chap to su chang se thian min ti khuma ka chala chu achuak tol tol lung che chap satya ka ni lo ka chan te pahnih ka mulet wanga hlima chap ka ni tel boka. Christian chutia min vin pung pung chu makati wangin shil hai deuh chuan ka tia. Chap su I chap tho man she pha ang atia ka ngoi tamak akutin sipai dang hau chu asik nala ruati le doni chu until ei lai po soi lawin sipai pathum chuan an kwa thaulo pa an kalpui ngal nal nal khoi angen kalpui don engtin ngen ti don ka ti zo chia Christian chuan ka omna changin abek zongin min nem leta chemalo thlok fua ka thin hi aphungal zoi zoi tlan ro Harry chuan lo tia shilnun ngai lawin man mo lutukin katlan ngala ruati te kha an kalpui na lam ka shata chuan katlan ve top karol si ka duangin ka chak theilo thi ka hlawa ka dingam box si lo a shom tak zet silai chu a ripop popa kanun khoral mang lo lutuk chu lung hi a che tak zet zok thei ang to ka chaka katlan lai chuan thingkung lian tak katlan pel tur chu tu emoron chuk thutin miron pom bet ngal thopa ka au chota ka talrwal chuan alawin ringbik lawan yang veilam oi tlema chuan kan lum thlata bob popa arang lutuka inveng thei ka ni lo chuta min pom bet tu chuan ka ban nen lam ka taksa a pom be vek awangin ka che theilo shim shim zok zole lo oma kan lum thlak na wang chuan katlan tur chu ka ke manin min phi tlu chora abok zongin tulo pheila chuan ka nang thei hia lang ti turani ilu kha kala don zongi ti in chem zum lian zet hi aron le kang thuta ka chim ngal sung sung the ka vot veka ka lung te hi aphu to lo hialin ka sia ka chap changam si lo tlan chhia na turin khoi ma rem om to lo chan kalak chung po in min khoi man ti ka she ve reng kapu kho ngain min tin su I du do ka ti sakang che ka ti theyom chun chuan thlem ka tuma aso thlol lo thung min pana ke pen chia chu aron bo thlut topa anin swal ngal chu ani mai ka himnan ti in kalo to son ve vat boka Christian le kalo niya ami swal pui pa chuan tha ngei tumin chem ngot chuan a be ngala ke en changam lo a vi mol chu ka hlawani chuta ke en lai tak chuan Christian chuan le thalin a thin zona tak mai chuan a tha top pin a vit ta pop maya ka thok hi alo top chiang lutuk ringot sipai mel ma te thatura rat ni ma se ka hlau tak zet kamit muwa ngei mai dim do na tel mia lawin mia vit chu nia kamang lampoa kala mu ngai ei lo chu ka ma lo ka chiang lutukin ka muwa ka dam chung hian ka thei ngil to po ka ring lo enga ma ngai su rondin swapa in Christian chuan atia ama te chu ka hlau don lek lek ka ril ru hi aboi noi mai anin vitlai ringot kha kamit thla a le ngai tuana chuan oma min kai thawa min kalpui ti po ka shilok lo ngai thate thui po kan lakal lo ka kal lai tak nyal po din ngai khopa Christian nan mi vitlai ka ngai to wangwang lai chuan Christian chuan min din puya I thata khor dat ka ti chuan a thohoka akut thisen kai noi chu akekora ta zau chungin miron en ren rona ka thalo chuan kan pahni in min thatang chu thleng tura I du lo chuan ka tha tak wang khan iril ru ti boi su sipai ka niya karam hum him tur le dan kala chete man le thatura thupe ka ni chu nang po in shala ngaya nei tum donia ma se Christian chap chau chung chuan ka tia ning mel zata thochwa khokin lelam chu a hoi wangwanga har sa ti mala helai om chung chuan iti nge yangai nangma in adjust tum ro ti chuan inun nuam zo kang ti in karil ro ha nuam to lo sa ti nuam lo bel tur chuan ala soi mia mai ho ka duwa ka chian te ka kal san thei ngo si lo heta thi ringo tur chuan kala no pang lutuk kan rama ngei thi ka duwa ka thi don po in ram noya chin shat lo bawa thi ka du lo ka chap ta nge ya amma a soi kha ka sheringa ka chap ringam si lo moi chi pin ka in sut hlop hlopa min lo nu ringo thung thi chu I lau viau em ni
fiam thua min zo ta ang ma zok ril ru ha mang an nen chuan hua to ol rum thei chapo ka chap tha thei to lo zok min hnem ai chuan min soi chai zel ni han ka sia o ka hlau lu tuk ti chungin ka mi tui tlak to na chu ka toy puat puata ka vengang che kal dai chung hian ati ya athlaman thlak viau po in ka shelo kan hnung lama ruang chu hoipo hoile to mya lowin ka kalsan ve nal nal achala chemte burvu te kha ka rap lutuk ruat mong changin kal ro o ruati kal tha thailo chu ka kwa a doni chu mi pa ni angin thala nei phian mai Christian kan vatlem to ve kal pa chuan ka tia Harry chu ka hnai dewa chuan ron kalin kanin chan chena nichina khan ron zui che ngai sia midanga veng man talawani kha ati chuan Christian min chang mai lo chu ka she thiam chia keima wangin asipai puite achan renga ni chu ema kan hodon lawami ruati chuan chong har sa ti mel set hian ron ti chhuaka a thohok Christian le Harry te chu ka ena anni chu kan ma kalani wangin an kal ngai nan kal mya mya midang kan zon an ngai lom daman la omai the sin ka ti chuan ka kwa lai changin atal pi thuta du la melu tok hian lumin thin khum ngat ngat em to ma andam to lawang I sem rang kan muwa doni chuan ati tamai kapai do ta sem chu abo ma saber khania athi chu karin ruk ber ni ma se ataka shat mek chuan oi harin min thong ani ka om chu domin thok kala ko ka I thingkunga atak san lo khaya chuan I thisen nen ruati chuan chap chungin atia a hlau tur zia chu ka sia keipo in Christiana mi thalai ka mu khan min chan na vek ni ma se ka hlau lu tuk ringot chuwang chuan ema kan ho ngai midang chu zong to lo mayang kan howa kan him huna police kan shil do na lom doni chuan aron ti leya doni soi chu adik na chena om ma se kan chan te lo la dam ta se kan ho san ringot theilo chan cha te laka ti dan tur po ni lo shim shim don ka she thiam lu tuk che kan hlau ve ka lom keipo hian nang ni ai ma in ka hlau zo kang ma se kan chan te anya dam lo la om ta se la kan ho san ringot chuan an chung te ne na enge kan soyang ka ti thlot ni him damin hobby kila kan chan te chung te zong zong ne na eng em nge kan soyang ni ma se kan zon zel chuan kan thivek do na sin em heta hian midang nun na hlut mya lawan oma sin sempo kha an thata lom ama anga thi ve kha ka du lo don atok to kan chan te an niya kan zong turani ni a hlo om nun na chan thei ve kan ni keipo hian thi chu ka hlau lu tuk ma se kan ho thei lo chan cha te laka kan ti dan turani lo kan din hun in thleng hian han ngai to te ladam reng ni la min ho san si sela engtin nge ngayang andam to lawang shathiam ta che ema kan ho ngai kan thi vek ma in vin lu tukati in doni chuan kaban tontuna chuan ron wana min thing nok nok chuta Christian chuan abana chuan aron man chhong ve leya I thla nga lo chuan hei hi ka mangang ati chang faka asilai alai chu abeng thak thaka soinon le ngai lovin doni chuan lung ni lo takin min thla nga hloka aphun nga hloklok min lo zui lok te ti in Harry chu kaushanga loveng uluk ro u ti in sipai dang tan ne na chuan a cha boka reili tuklo anin be shanga anon net le nu chuan in chan te chu kan lo zong tuang heta chang hian let ula kan ke ma in himang chuta chang chuan Harry hian thlona boy pui sak theyang che u kem thleng tur po in be fe chu angai do na him takin in thlen ka be se Christian chuan ati zung zunga nilo nangma chawin I zongang mo a theilo I thido na sin kalau ti vat omse omlo lu tuk chuan Amazon chu ka phal lo ve ringot mi pahni ka shrai do na lom khi cold po aron lang le towa ani khi ka shrai te lang Harry zui ula kal ro u ka tra chu a chuak ringot kannar chu a thip ngal lur boka ema kalang Harry chuan ka bana ron wana kalau thing son nga lop Christian laka hian enge mo feelings ka nei ti ka in sha thiam chia anathi ka hlau lu tuka ka himna tur ni ma se kal shan ka du lo
ibula ka lokal ve sok du ka timol top a him lo tur zia le boina ka thlen tam zok zia shemaila Christian ne na kal shan chu ka du lo ka chante zong tur po in angenin ka ngen zoka tuna annu na thapa ka chante an zong tur chu mun him lam ka pan san do bik lo a thei lo boy pui ngai ka du lo Harry hi zui ro timukin sipai parat lai la om zinga chuan patni chu a kau shanga colt po in ngoi rengin ron fin ve mai boka kalan tum ngal mai Christian ibula lo chuan ka kal du lo ti in pen ni ngot chuan ka naya kal ro silaya ka vau kher chingai su se rap thlak zata ti in akal shan pui tur te chu akal pui mya mya ngai twa su Christian chu sipai chalu tu ka ni ka ti to kha ahim em ang Harry chuan kala du ti sha takin ron ti ya Harry tenen chuan kan kal chana thuipo kan kal lawang tia sipai pakhat chuan kan kal na tur kong chawa han thlek ma sak lai tak chuan rang deuin aron hoilet vuta ruati nen chuan thil thalo taka hmuni kan ringa kan lawin kai ngal chot sar enge moka mu a ti chia silai chu a ripopa chu vele sipai chu aron bok thlathopa a thi chuak ngal zoi zoi kathawa min man chiang lutuk le min chong lutuk chu chet ngai na po ka she to lo ema bok ro u Harry chuan thei to pinatia ka shereng ma se ka che thei lo sipai ron tu thla ringot chu ka ena ruati chuan min pota a chap boka silai chu a remote mola ma se keima ber hi ka bing chur mai engtin nge mani inven po tum lo hi kala him thei po ka she lo ruati chu atlan sona chu ta silai chu apuak le chwaya ka har ta kok mai sipai nen khan mi pali ngot chu an lo thi to ram hnoi mi ve kan ni pathum chu Harry ka zonga thingkung lian lutuk bula chuan mi swal pakhatin tha tumin lo swal mek chu ni in achung zo ka chang sia Harry chuan a hne lo mai don sipai dang tela chuan midang an ka pa ruati le don nian veng bok ka hoi zok zoka thingbul ka hmufu Harry chu ka pui nge ngai ti ka sha thing chu lak mai ka tuma alo rit lutu ka keng kang zo lo ka hwai sen na zong zong som khomin ka tlan phei to pa Harry silai leami chu charin ka va hem cho ringot ka hem na zo lo nge min ron be tum tamaya ka tlan tur chu cha swalin ka bok thlop Harry ka bo na bul chia ka hem pa chu aron tlu sop noka alu chu a phel chep ka khur dot dota ranglo tukin ka tol son ngal wat kan him to Harry chu min lo van beta lung chhelu tukin ka chap ngal hom hom Christian Harry thu soiwang chuan ka hoi chuak chiang lutuk Christian te lo kal let ka mu chuan ka ding chota ka tlan phei ngal za po don zo to lawin ka thlen rual chuan ka kwa thlopa min nar karin te reng nen nget zet hia min kwa leta min ngai le thalhel ber angmain ka dar le ngong zo na chuan ron kon nyamin a mai chu a hnim phuma a thot chuak khok khok boka tuna ka thlamwan zia hi ka soi thiam lo min kal san to su khongai takin ka thidon ka ti tham chiak ringot ka veng reng tawng che ka thok ve chung chuan inun nei chan ngai lawang a ti sup